isteach is mise Aifric agus a nuamh léamh an tOllamh Folamh. Is mise an tOllamh Folamh. Ní mailim rudí atá lán. Is mailim Folamhiad. Folamh. Mug a baine lán do bhainetá sé. Óla mé sin. An bhfuil mé Olamh. An bhfuil an tOllamh Folamh Olamh. Tá. Anis níl sé lán a hiile. Folamh atá sé. Sin mars fearr é. Folamh. Os glóig me an taricánsa. Tá sé lán. Cad é cíle loch marmh ó hanna mílte rodínsa. Caith me machad. Seannach ringraf. Sin mise nuair bhí mé óg. An bhfuil mé Olamh. An bhfuil an tOllamh Folamh Olamh. Tá. Slán. An bhfuil mo fócaí lán. Tá. Cirsúr. Airgid. Dúinn alla. An bhfuil mé Olamh. An bhfuil an tOllamh Folamh Olamh. Tá. Slán. Cad é seo? Tá sé lán dainimnacha. Ró lán fad. An bhfuil mé Olamh. An bhfuil an tOllamh Folamh Olamh. Tá. Slán. Tá me cheann lán. Lán do muinte. Si me an safaoin grán. Éiste me leis na hain. An bhfuil mé Olamh. An bhfuil an tOllamh Folamh Olamh. Tá. Tá sé sin níos fearr. Tá me chluigeann Folamh inis. An bhfuil an nad sin lán. Tá lán smaoinigid. Ceise óbh. An bhfuil mé Olamh. An bhfuil an tOllamh Folamh Olamh. Níl. Ní bheith sé go dascaisteach na hí. An mech. Mug a Folamh. Cá me rud éigean de chuir. Isce. Anis tá sé lán. An féidir aon rud eile chuir. Is féidir. Blá. Cad é seo? Brontan is ó miníon. An é me lábrithe? Osgló me é. Folamh? Caith me labhart leis an Gaelainn sin. Tá lán cuoin le an gceiste san ná foiil. Is bheith gachéanaí take reis isteach. An dúinn alla agus an pictiúr agus iasca stig sa bhalla agus an cirsúr le Folamh scítar ar leis chuma. Féchar sin tá an ghileach lán. Slán Foilín.